Bugün 3-40 bugün Жаркет мал базарында ашық қосымшасы мен жұмыс істеуді бастады. Сол себепті мал базары жай басталды. Жалпы мал сатушылар да, мал сатып алушылар да осы бұдан былай мал базары кіреді. Ашық қосымшасы арқылы кіретін болады. Егер сіз вакцина алмаған болсаңыз, бұндай жерге кіру қиындық тудыруы мүмкін. Жалпы тек мал базарға емес, қаладағы кез келген әлеуметтік нысандар ашық қосымшасымен жұмыс істеп жатыр. Бұл енді вакцина алу қажет дегенді білдіреді. Сондықтан құрметті тұрғындар, вакцина алу қажет. Міне, мал базары енді басталып, енді кіріп жатыр. Іші бос. Сағат 8. Көрдіңіздер жаңа қандай кезекте тұрғанын, жалпы қалай өткізгенін. Міне, біртіндеп енді өтіп жатыр. Барлық тоқтылар 35 мың теңгеден әрқайсысы. Таңдап аласың. Жүз мың бағасы қара қойдың. Міне, майы. Дірілдеп бұлқылдап тұр. Алпыс бес елу бес мыңнан. Сек қой бар, саулық қой бар. Айда. Қаншадан қой? Үшеу? 65 мың. Мынау 48 мың. Не қойлар болады? Қошқар? 65? 45 болады. 45. Ау. 55. Теке 55. Дәу теке екен. Қойған шығарсыз деген. 60. Құрғашы ма? Қаншадағы? Қойыңыз қанша? Қайсысы? Үлкен қой, ақ қой. 45 деп атым. Мынау қозысы ма? Иә, қозысы. Қозысы мен қанша? Мен қозысы 25, анау 45. Қозысы 25, анау 45. Қанша қойыңыз? 55. 55? Не қой? Сек қой ма? Қандай қой? Пысқа, мынау сек. Сек. Қаншадан қойыңыз аға? 40. Қозы ма? Малдар әлі кіріп болған жоқ, бірақ азды болса да көрейік. Қаншадан қойлар? 38. Ұрғашы ма едік пе? Тоқтылар қой, е? Барлық 58 мыңнан ба? Түрі бар ма? 38 мың. Мына қызыл қой 38 мың. Ақ қойлар жатқан 58. Дөнен 800 мың. Қара бие кімдікі? Қара бие. Барлығының иесі жоқ. Құлынды биелер. Бірақ иесі жоқ қала. Бағалары қанша деп ойлайсыздар? Шамамен бұлар. Комментарий жаза кетіңіздерші. Пікірлеріңізді білейік. Тай 380 мың. Бес жасар жылқы 500 мың болатын жері дейді.
Tay 200 mü? Diyesi 500 mü? Tay erkek. Niye boğaz? Ha boğaz. Sütlü diye. Biye kança? 650. Ha? 650. 650. Sağ olup durgan biye go. Sağ olup durgan biye. Sağlama qulunu görmüsün. Kelsemiz qalat. Kunan 400 mü? 500 mü? Tay 270. Ne o 400 mü? Okulan mı? Ha tumağan dönüyorum. At 600 mü bir? Aygır. Kunan çıkar. Tay cuvas kaç dedin? 280 mi? Ha bul zılkı 750. Toğuz jasar, jorga, aygır 1 milyon 200 mil bağız. Al, körüngüz. Altı jasar jılkı, 600 mil. Ha, mine, kaşık et. Qaytarib ber, qaytarib ber, dost. Qarqara qaytarib ber. Shalmolab ustay olmay jatir. 320 ming. Siz qanchaga? 340. Baylanğan 4 ay. 4 ay baylanğan. Ana da 340 mı? Evet. İki ude. Kanca var? 450 mı? Buzağı var mı? Kanca tuğan? 5 tuğan. Buzağı var 450 mı? Evet. 400 mi bağız? 2 yazar bu kadar. 2018 imzalı. 2018 imzalı. Neler asık mı? 2 bızağı men 440 mi? Bızağlar ırgaş mı yedik mi? Ürgaş. Ürgaşı. 4 tuğan 380 mi sıyır. Bızağı sıyır. 280 mil. Dolar jere. Ala tayca qancha? Ala qancha? Naqtma? Qaro düstü go. Naqtma. 200 ol. Ala tayınca 200. Ayrat. Bergesh. 300 mil deydi bu qa. Kelsemiz bağası bar deydi. Zal sir 270 mil. Bizav erkek ya? Qancha tuğan? 4 mı? 5 mi? 4 mi? Buna bızağın uçak. 100 mi? Urgaş mı bul? 3 yasar buka. 460 mi? Açı mı? 260 mi? Bağası 300 mün. Bızağı sere 300, bızağı erkek. Kança tuğan? 4 tuğan. Kançağa? Bağası 200. Ha? 200'den, 200'den. Barlığı 200'den? Evet.
Evet, sihirler işte. Mufalar 200'den. Nasıl yeriniz? 300'den mi? Kıza uzak ya? Na kara 200'den kalgan 150'den. Urgaşman ne var? Ana kaça? 250. 200 mü? Kaçadan aga? 150'den. Kaça bunlar ya? Ha boş mu? Mine gördüğünüzdür bugünkü mal bazar kıskaça oslay oldu. Келеш жол бұдан да көлемді толықтырып шығаратын боламын. Шыны керек бүгінгі мал базар қарбалас болды, көмжет ашық қосымшасын түсінбей біраз кідіріс болды. Ескерте кету керек, бұл ашық қосымшасыз бұдан былай жалпы көп жерге кіру мүмкін емес. Сондықтан вакцина алып жалпы кез келген жерге жасыл дәліз деп кірген дұрыс. Өйткені барлық әлеуметтік бағанағы айтқандай нысандар, жалпы кез келген мекеме болсын, кез келген осындай жеке кәсіпкерлердің аумағына ену үшін ашық қосымшасы талап ететін болады. Сол себепті вакцина алу қажет. Каналға жазылыңыз, лайк басыңыз, пікір білдіріңіз. Осыны тілектер болса төмендегі бөлікке комментарий ретінде жазыңыз. Келесі жүздескенше.